Bella a tutti ragazzi Sì ma stai calmo Bella a tutti ragazzi e benvenuti a questo nuovo video Sono FaviJ e oggi sono su Go Home che sarebbe un videogame Molto bello, praticamente sarebbe un videogame Credo che sia Ah, posso giocare, ah che bello Mi piace, carino, switch cam Ah posso, che figo, praticamente ragazzi È molto semplice, semplice il concetto Non il gioco, che dovrei riuscire Ad arrivare, porca merda, ok Sua madre è mignotta L'ho vista ieri mentre ti inculava Dovrebbe essere una roba tipo World Hardest Game, tipo, solo in 3D Che è molto più figo in 3D Ehm, l'obiettivo sarebbe Quello di morire Iniziamo a spaccare qualcosa, non lo so, dammi qualcosa da spaccare Dalla parte opposta, ok Ok Bene, no Bene, bene Vai, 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 vai No, bene così, bravo zio Perfetto, perfetto Oh, ok, ce l'ho, ne ho fatto uno No, ne ho fatto uno Ah, io posso, che figo Posso zoomare la videocamera Fantastico Ehm, posso tornare, ok Ok, le punte te le metti nel culo Tu, grazie Hai presente la figura Quella che ti partorisce La figura materna? Ecco, quella ti deve morire Quella là Poi non è che ci sono checkpointi Sta merda di gioco Crepi Se crepi, crepi Non c'è verso Non mi ha toccato Non mi ha toccato Non ho minacciato di denunce Se mi toccava Infatti non mi ha toccato Il vero problema, ragazzi Di questa merda È che è a tempo Impossibile finirlo Manca 25 secondi Non ce la farò mai O c'ho dei razzi a propulsione nel culo Non ce la faccio Ehm, non ce la farò mai 10, 9, 8 Dai 9, 8 7 6 5 4 Madonna 3 secondi È crollato il microfono Tranquilli apposta Vivo, vivo Però che stai bene zio Bravo, bravo Mancavano 3 secondi di merda Non so come fa Non mi chiedete Non lo so Te merda di spunte Manco quello del verificato Di Di whatsapp È così fastidioso Perfetto Perfetto E mi manca tutto il resto Che faccio? Vado a fare in culo Vado a fare in culo Perfetto Come torno tutto indietro Non ce la farò mai nella vita 4, 3, 2 Sti cazzi 1 Ciao Oh no Oh no sta ceppa Cosa vuoi che faccia? Ho cliccato restart E mi ha fatto un altro livello Che bello sto gioco Stavo dicendo che è più carino di The World of the Skim Ma non è vero Proprio non è vero Vai, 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 vai Vai, vai Prima che ti ingroppi Vai Sì, sì Bravo zio Bravo zio Perfetto È entrato perfettamente nel buco Vai così, vai così Forza Eh vabbè Cos'è? Mai nella vita riuscire a far star Cos'è? State prendendo veramente per il culo Posso cambiare? Oh che figo così Che figo Vai, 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 vai No, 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 no Vai, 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 vai No, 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 no Sì Che bravo zio Bravo, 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 bravo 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 che fai il video Bravo Che fe... Ce l'ho fatta ragazzi Ce l'ho fatta? Vedi che non c'è il tempo adesso Perché non sono ancora... Se muoio parte il tempo Non ho capito sta cosa io Sì Sì Madonna che ansia Manco mi avessero messo una supposta Sono riuscito a non morire per tutto il livello Cosa è impossibile Ma è bello che il cubo passa in mezzo Dove non può passare Fantastico Ragazzi No, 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 no Sì Ok C'è solo un modo solo per finire sta roba Uno Che è quello di prendere l'ultima cosa e morire Ecco Niente E niente È finito Il bello è che è finito Il livello è finito Ok Restart per farlo ripartire E ce n'è un altro E che è quello di prima Ma come Ma come li fate Sti giochi Con il buco dal culo Adesso facciamo questo Non cagato Ma un cazzo Ah è questo che non l'avevo fatto Perfetto Questo non l'avevo fatto prima Non ci sono riuscito E ok Va bene così Vai veloce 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 però Veloce però 8 secondi 7 secondi 6 secondi 5 4 Ho vinto Ho vinto Perfetto 9 di 25 ragazzi Ce la potremmo fare in un universo parallelo Visualizzato Perfetto Visualizza Visualizza Bravo Ok Ok Bravo zio Perfetto Perfetto Bravo Ce l'ho fatta Adesso Adesso in realtà mi conviene morire Perché se muoio riparto dall'inizio Non sono morto Ecco Riparto da qua E da qua ci arrivo Perfetto No No 10 secondi Veloce veloce come tua madre a letto Veloce No Non ci credo No No Non ci credo No Gesù No Perché Madonna Madonna Ma perché E mi fa andare avanti Qual è il problema di chiacchierato sto gioco Fatemi capire Madonna Giù Sì Ok No No Spunta Bravo No Di schiaffi in faccia Ma perché muori Ma perché Perché Dai su Quadratino di merda Vai a casa Che se Gom significa Vai a casa Comunque Che sarebbe Sei ubriaco Quindi vai a casa Non cagarmi le minchie Ecco bravo Bravissimo Madonna Madonna Il nervoso Spunta Bravo Adesso devo morire Ok Veloce Veloce Sei Cinque Quattro Tre Due Uno Sì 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 cazzo Sì Sì pene Cos'è Oh mio dio Oh mio dio Eh vabbè Non lo so Vuoi anche una bottiglia Da lanciarmi in faccia Non lo so Non devo neanche scendere Dai quella Madonna Eh vabbè Devo andare dall'altra Perfetto Capito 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 Non ho capito Un cazzo Piano Piano No Piano No No Piano No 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 Madonna Perfetto Perfetto Sembra un deficiente Perfetto Come me lo puppano Ma vaffanculo Per un attimo ho creduto di avere la gloria e tante donne Ma non è stato così Eh Ah Cose Cose a caso Una laurea per raccogliere tutto sto schifo Che cos'è È un macello Regà Che bordello Sì Bravo Madonna Cosa ho fatto Cosa ho fatto Raga Ok Ok 18 secondi Non ce la farò mai nella vita Mai nella vita Perciprovo lo stesso Madonna 10 9 Oddio Eh vabbè Cos'è 7 6 No Non è possibile Non è possibile La fattoria Con i criceti Il canarino I maiali I cavalli Lo stecco becco No Dai Perché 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 ragazzi Perché Me l'ha fatto saltare Quello di prima Sì È andato avanti A caso Per una fottuta volta Per una Che si bagga il gioco Si è baggato bene La prima volta Nel secolo Che un gioco si bagga Nel modo giusto Perfetto Ok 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 No che sono morto Cazzo 7 secondi Vai Perfetto Ok Ci ho fatta Se poi mettono anche Valentino Rossi Che corre in mezzo alla pista E come faccio Ma neanche se ci provo Ma come faccio Come li prendo Quelli senza crepare Sono morto Dammi un come Ma vi drogate Non me li fa neanche rifare Mi manda avanti È un gioco baggatissimo È bello che è su steam Intanto sono passato Non so come Tipo vita snella Vabbè E qua E qua E là invece no Adesso non riesce Niente Adesso non ce la farò mai più Nella vita di passare di lì Ti morisce Pongo Andà Ah no Adesso è partito Adesso è partito il tempo A caso Cioè È tutto un caso sto gioco Cioè Veramente erano ubriachi Quando l'hanno fatto Vabbè 17 su 25 ragazzi Siamo a buon punto Più o meno Molto più o meno Molto Molto meno che più Come esco Come esco Come esco Come esco Come esco Come escort Bravo Bravo zio Bravissimo Bravissimo Dai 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 Bravo Ah No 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 Che droghe si fanno I cratolini sti giochi 18 Questo non l'ho fatto Ma non lo voglio fare Difficile Perfetto Perfetto Vai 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 che ce la fai Vai che ce la fai Vai che ce la fai No Ce l'avevo fatta Cazzo Passa l'urido Di un cubo Passa Perfetto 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 Ok Ok 18 Mi ha fatto andare avanti Raga E non so quanti me ne mancano Perché me li fa fare a caso Questo è il bello Oh Maria Che burdel Ti stupro il fratel Ma cazzo Come fa Ah Ok Era semplice Solo che sono stupido Questa è una complicazione Ragazzi Succede di essere stupidi Capita Dai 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 Giù Bravo Perfetto Perfetto Ok Cosa ho fatto Non lo so neanche io Oh Maria Che burdel Ti stupro il fratel E a sto gioco Non so chi ci piglia Se non vinco Ti stupro la famiglia No niente Non ce la faccio È impossibile Oh Maria Che casino Ti stupro il cestino Niente Non c'è vero Non si può fare Quel cosa non lo raggiungo ragazzi È un problema questo Ma che so io Ma vaffanculo Guardate Guarda guarda Non mi fa passare È impossibile Arrivo qua Passo E non si può E allora Vaffanculo I can do it Vaffanculo Ma vaffanculo Do it Ma vaffanculo Shire Ma vaffanculo Mi fa passare Si E allora Facciamo E allora Grazie.